Hallelujah. Nej hnov pas? Thank you, Jesus. Ua Vajtswv tsaug rau hnub no, Vajtswv pub peb rov qab tuaj Vajtswv tus dua. Amen. Peb tseem npaum li cas los qhov no yog Vajtswv lub hom phiaj, thiab yog ib qho kws zoo pub rau peb txhua tus lub sij hawm no, rau peb txhua tus peb noj qab nyob zoo. Txhais tias hnub no nej txhua tus kuj yuav ntsib noj qab nyob zoo ib yam li kuv kws Vajtswv muab pub rau peb txhua tus thiab. Es ua Vajtswv tsaug ntawd. Li ntawd peb sib koom siab ces kuv thov Vajtswv ces peb pib mus kiag xwb, rau qhov tias peb ncaj qha rau Vajtswv txoj lus xwb. Peb Cawm Seej Tswv Yexus, peb koj tsaug rau lub sij hawm no, kws koj pub rau peb txhia tus tib si, peb tuaj ntawm koj lub tuam tsev tuaj hawm koj tuaj qhuas koj. Los xaus no peb ho yuav mus rau ntawm koj txoj lus, koj nyob nrog nraim peb txhua tus nrog rau nyuam yaus tib si, peb ua koj tsaug Vajtswv rau txhua tsav yam. Es lub sij hawm no peb txhaj thov koj nyob nrog nraim peb, nrog rau peb txhua leej txhua tus kom peb muaj txoj kev to taub rau ntawm koj txoj lus kws koj muab rau peb, rau kom peb txawj loj hlob, ua kom peb txawj cog thiab ruaj khov rau ntawm koj. Es peb koj tsaug Vajtswv rau lub sij hawm no txhua tsav yam peb thiaj muab tso ntawm peb tus Tswv Yexus npe kws zoo. Amen. Thank you, Jesus. Hallelujah. Nej puas zoo siab tuaj ntawm Vajtswv tuam tsev thiab? Thank you, Jesus. Hallelujah. Paub tias nej tsis qw los nej yeej zoo siab lawm, rau qhov tias peb nyob tom tsev peb tib si muaj chaw hawm, tiam sis peb yog cov kws tau koob hmoov. Peb tau chaw hawm Vajtswv, lwm qhov chaw twb tsis tau muaj chaw hawm Vajtswv, tseem mus nyob lub zos xwb tseem txhaum plaub thiab, tiam sis peb yog tau koob hmoov. Amen. Yog li ntawd, raws li Vajtswv txoj lus kws peb twb kawm kawm thiab Vajtswv muab rau peb, peb txhua tus peb yeej nyeem peb yeej paub hais tias yog thaum twg peb los mus taug lawv tus ntoo khaub lig qab, taug Tswv Yexus tus neev taw, tus ntawd peb yuav tau koob hmoov. Amen. Peb yuav tau khoom plig tau koob hmoov. Meskas tias reward, we will receive reward. Amen. Es qhov ntawd rau peb ua rau peb pom, tsis tas ntawd Vajtswv txoj lus qhia ntawd rau peb, Vajtswv muab Vajtswv cov tib neeg Ixayees coj los mus ua piv txwv qhia rau peb thaum uas lawv sawv kev nyob hauv teb chaws Iziv mus rau tom teb chaws Kana-as. Vim hais tias Vajtswv yog tias peb yeej paub tias Vajtswv yog tus Vajtswv kws muaj hwj chim. Vajtswv tib ntxees tes xwb, Vajtswv cov me nyuam yeej ya plaws hauv teb chaws Iziv txog rau txiag kev rau tom teb chaws Kana-as. Tiam sis Vajtswv tsis ua li ntawd. Vajtswv coj lawv kom lawv muaj qhov hom phiaj tib yam nkaus li kws tam sim no kws peb los mus ntseeg Vajtswv thiab. Lawv muaj cov ntshav los cawm kom lawv dim rau ntawm txoj kev txhaum. Lawv muaj tauv huab thiab hluav taws los mus kom lawv rauv tawm tus ntsuj plig ib yam li peb. Thiab lawv hla tus dej liab ntawd kuj ua kev cai raus dej ib yam li kws tam sim no peb ua thiab. Tiam sis thaum ub mas Vajtswv nrog lawv, tam sim no peb ua raws rau sab ntsuj plig li Vajtswv coj peb. Es peb twb pom tau los yog nej puas muab suav los yog nej puas muab saib hais tias thaum Vajtswv coj lawv mus rau tom tiaj suab puam, nej paub tias lawv nres pes tsawg zaus? 42 times. Vajtswv muab lawv nres 42 zaus tiag. Ncig mus ncig los nyob rau hauv tiaj suab puam xwb, es kom nws ncig lawv nres 42 qhov chaw liam. Es ntau zaus peb hais tias yog vim li cas Vajtswv thiaj yuav muab ua li ntawd, es ho yuav muab lawv nres ntau zaus ntawd? 42 zaus, tiam sis lawv nyob rau hauv tiaj suab puam tau 40 xyoo nkaus, 40 years. Amen. Peb cov tseem ua nyob rau hauv ntiaj teb no tseem muaj lub neej kws ntseeg Vajtswv, xyov peb puas muaj 40 xyoo thiab. We don't have 40 years. Peb cov muaj, nej cov kws tseem hluas hluas mas tseem tshuav ntau xyoo, tseem tshaj 40 xyoo nyob. Ces cov twb ib nrab neej li peb cov no lawm, 40 xyoo mas ntshe tseem tsawg kawg nkaus, xyov puas yuav txog 40 xyoo. Es Vajtswv muab lawv nres 42 zaus ntawm no, peb xav tias yog vim li cas yog? Raws li peb txoj kawm thiab Vajtswv txoj lus muab cev rau peb, Vajtswv muab lawv coj mus nres 42 zaus rau tom tiaj suab puam, yog vim Vajtswv xav kom lawv muaj txoj kev sib raug zoo ua ib rau Vajtswv thiab Vajtswv ua ib nrog rau lawv. Amen. Es yog li ntawd, ib qho chaw twg lawv nres, ces Vajtswv yeej muaj lub hom phiaj muab txoj kev kawm rau lawv kom lawv paub tias yog dab tsi tiag. Ua 40 xyoo nkaus, cov es yug nyob hauv teb chaws Iziv pais tag tsis nyob lawm. Tsuas tshuav cov es yug tom tiaj suab puam thiab tshuav plaub leeg kws yug hauv teb chaws Iziv thiaj li mus txog teb chaws Ka na xwb. Ntawd qhia tau rau cas rau peb? Tias peb cov kws ntseeg Vajtswv tam sim li kws peb nyob tam sim no, peb los kuj yog Vajtswv cov me nyuam tib yam thiab. Tiam sis Vajtswv tsis muab peb tso lub tiaj suab puam li thaum Vajtswv tso Vajtswv cov me nyuam, tiam sis Vajtswv muab kev sim siab los peb, kev ntxhov siab los rau peb, kev nyuaj siab los rau peb, los mus dawm peb ko taw, los mus nyob nrog rau ntawm peb es seb peb yuav li cas. Txhua txhua zaus kws peb ntog kiag rau hauv es peb sawv rov qab los, Vajtswv muaj ib yam dab tsi qhia peb. Thaum uas peb nyuaj nyuaj tsis paub ua li cas li, Vajtswv muaj ib yam dab tsi qhia rau peb yog tias peb mloog Vajtswv, nyob rau ntawm Vajtswv. Txhua txhua yam Vajtswv ua rau ntawm lawv lub neej, Vajtswv muaj lub hom phiaj qhia rau lawv nyob rau hauv. Peb los tib yam, tiam sis peb pom tias lawv ncig tom tiaj suab puam 40 xyoo, mus mus los los nres rau ib qho rau ib qho. Qhov ntawd Vajtswv muab lub hom phiaj rau lawv es yog vim li cas? Vim Vajtswv qhia npaum li cas los lawv pheej tsis kam yuav li Vajtswv hais, lawv pheej yuav li lawv hais xwb. Ces peb lub neej kws peb ntseeg Vajtswv tam sim no, peb cov peb ntseeg Vajtswv no yog peb zoo ntawd thiab. Vajtswv twb muab yus nres rau ntawd kom yus paub yus kawm tau ib yam dab tsi yus sawv yus mus kom mus deb zog, tiam sis tsis kam li, ua tas ua qhov qub xwb, nyob qhov qub xwb. Yog vim li ntawd lawv thiaj li khuam nyob rau tom tiaj suab puam 40 xyoo. Es qhov ntawd yog qhov kws Vajtswv xav tau ib yam nkaus rau lawv thiab ib yam nkaus rau peb rau ntawm Vajtswv thiab. To be oneness relationship, ua ib nrog rau Vajtswv. Tsis yog ntseeg Vajtswv tuaj church ces tag xwb. You have to have a relationship with the Lord Jesus and God. Mas koj thiaj li yuav tsum paub hais tias zoo li cas rau yus thiab yus zoo li cas rau ntawd. Vim yog tias nws yuav tsum cia peb thiab nws xav kom peb los mus ua raws nws lub hom phiaj los mus sib raug zoo ib nrog rau nws yog vim li cas? Nyias muaj nyias kev xaiv, nyias muaj nyias lub hom phiaj rau Vajtswv, thiab Vajtswv qhov hom phiaj rau yus nyias muaj nyias qhov thiab. Koom plis nyias muaj nyias thiab. Koj li txawv kuv li, kuv li txawv koj li, nws tsis zoo tib yam nkaus. Amen. Yog li ntawd, Vajtswv thiaj muab lawv khuam 40 xyoo rau tod vim lawv ua rau kom lawv kawm kuv tau. Peb yeej paub tias cov kws coob ces lawv los mus tsis txog rau tod, rau qhov vim yog tias cas? Puas yog vim tias lawv kawm tsis tau? Lawv yeej paub hais tias Vajtswv yog li cas, yeej paub Vajtswv lub hom phiaj yog li cas. Tab sis nej paub tias tas no Vajtswv cov me nyuam ntawd lub cas? Tsis mloog lus nkaus xwb. Tsis mloog lus thiab yws tau tshaj plaws li. Complain, murmur, hais txog txhua tsav yam kws Vajtswv, Vajtswv twb ua txhua yam zoo rau lawv pom. Twb muab thaum lawv mus hla dej li ntawd Vajtswv muab cov dej ntawd ua ice yog, es kom muaj 12 lub tunnel es lawv nkag ntawd rau sab tid. Cov, raws li kws peb nyob peb hauv ntiaj teb no peb paub pas dej mas zoo cas. Tseem tias peb muab lub pas dej ua qhuav lawm, es tsis muaj dej li lawm, los cov av ho yeej nplaum, yeej mus tsis tau li, nplaum thiab nws zom tob tob. Tiam sis thaum Vajtswv muab cov tus dej leb ntawm no ua khov kiag ice no, ces cov av hauv yeej qhuav qhawv li thiab. Kom lawv cov tsiaj los mus tau, cov tib neeg los mus tau, kom lawv thawb cov tsheb thauj khoom los kom mus tau yeej tsis zom rau hauv li, qhuav qhawv xwb, rau kom lawv mus txog kom sab tid. Tiam sis yog cas, Vajtswv twb ua zoo npaum ntawd rau lawv, txog sab tid lawv tseem yws thiab. Nres ib qho chaw twg los lawv yws tag zog li xwb. Tias ua Vajtswv mas tsis ncaj ncees rau peb rau ub rau no. Yog li ntawd, rau hauv peb lub neej kws peb ntseeg Vajtswv los rau ntawm Vajtswv, peb ntau ntau zaus peb ua li ntawd. Yog li ntawd, peb los kuj muaj lub tiaj suab puam, Vajtswv coj peb mus cia rau, tsis yog kws cia rau tod, tiam sis peb muaj lub tiaj suab puam nyob hauv no. es Vajtswv muab peb coj mus sim coj mus cia rau hauv. Es peb yuav tog tso pes tsawg xyoo peb mam li los mus tig rau Vajtswv. Es peb yuav tog li cov tib neeg Yixalayees 40 years, 40 xyoo peb mam li hloov peb lub plawv, peb mam li tig ntsia Vajtswv txoj lus, mam li noog Vajtswv. Yog li ntawd, qhov ntawd qhia tau tias lawv lub neej es Vajtswv muab lawv tshem hauv teb chaws Iziv mus rau tom tej suab puam. Lawv ntsib ntau ntau yam nyuaj rau lawv. They have a lot of sacrifice. Kev nyuaj ub nyuaj no rau lawv, ua rau lawv ntxhov thiab lawv nyuaj heev. Same thing, tib yam rau peb. Peb cov kws ntseeg Vajtswv tam sim no, Vajtswv muab peb cia hauv tej suab puam hauv peb lub plawv saib peb yuav ua li cas, peb yuav coj li cas. Es ntawd nyuaj nyuaj heev. Thaum Tswv Yexus los mus cawm peb los, nws txoj kev yeej nyuaj heev thiab. Nws yuav los tsum mus dai saum tus ntoo khaub lig mas thiaj li cawm tau peb. Amen. Nws yuav tsum muab nws cov ntshav los mus cawm ntxuav peb tej kev txhaum mas peb thiaj dim. Es ntawd yog ib qho nyuaj. Es li ntawd tam sim no peb cov kws ntseeg no Vajtswv muab peb coj mus rau ntawm peb thaj tej suab puam nyob hauv peb tus kheej hauv peb lub plawv. Nws thiaj li tias peb yog cov kws ntseeg nws, ces peb yuav tsum taug lawv nws qab raws li txoj kev kws tus ntoo khaub lig, follow the cross, tus ntoo khaub lig ntawm no. Nyob taug li kws txoj kev kws tus ntoo khaub lig ntawm no. Ua cas nws thiaj li xav kom peb ua oneness, ua ib nrog rau nws yog vim cas? Sub nws thiaj li qhia tau peb, nws thiaj li coj tau peb, nws thiaj li tuav tau peb sab tes, nws thiaj muab tau lub zog rau peb nyob rau hauv peb lub neej kws peb lam mus taug rau ntawm txoj ntoo, tus ntoo khaub lig no. Yog peb tsis ua li ntawd, peb yeej mus tsis tau. Yog vim li cas? Peb yeej pom ntau ntau yam rau hauv peb txoj kev ntseeg no, yog tias peb tsis ua li ntawd, ces nws yeej los tswj tsis tau thiab peb yeej ua ib tsis tau nrog rau nws. Yog li ntawd, thaum uas peb los mus rau ntawm tus ntoo khaub lig no, peb yuav tsum cia peb tus Cawmseej Tswv Yexus los mus exercise, yog los mus kuaj peb lub plawv, los mus coj peb, los mus qhia peb taug rau ntawm peb lub tiaj suab puam ntawm no. Peb yuav tsum cia nws muab nws cov ntshav dawb huv los mus ntxuav peb lub plawv, clean rau sab hauv. Ib qho me ntsis zuj zus es ua rau kom thiaj li ntxuav tau peb tej kev tsis, yam kws peb ua txhaum, yam kws peb ua tsis tau, kws yog peb pheej raug los rau ntawm peb sab nqaij tawv. Yog vim cas Vajtswv thiaj na, pab tias peb txhua leej txhua tus kws peb ntseeg Vajtswv, tsis hais nej tsis hais kuv yog, peb yeej niaj hnub muaj qhov ntawm no nyob rau hauv peb lub plawv. Yam kws peb ua tsis yog, yam kws peb ua tsis tau, peb yeej muaj qhov fault, qhov failure, peb ua tsis tau nyob rau, vim yog tias peb tseem yam, peb tseem muaj nqaij tawv nyob rau peb, peb tseem khaws qhov nqaij tawv tuaj rau ruaj sab ntsuj nqaij tawv rau peb. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li hu peb los mus rau ntawm tus ntoo khaub lig kawg, rau qhov yog vim cas? The cross have power. Tus ntoo khaub lig nws yog muaj hwj chim, right? Yog ces yog muaj chim. Jesus, peb talk about Jesus, peb hais txog peb tus Cawmseej Tswv Yexus. Yog peb lawv nws qab, peb cia nws los mus, peb yuav mus raws li nws ntoo khaub lig ntawd, nws ua cas? Nws muaj lub hwj chim nyob hauv ntxuav tau peb tsis, ntxuav tau peb qhov kws Meskas tias peb centeredness, yog kws peb pheej xav txog yus tus kheej nkaus xwb kawg, rau ntawm peb sab nqaij tawv. Yog vim li ntawd, nyob rau hauv peb lub neej, peb tsis muaj peev xwm cia Vajtswv tswj, tiam sis peb cia peb sab nqaij tawv tswj rau peb, ntawm peb tus kheej, peb txoj kev ntseeg, peb ntseeg Vajtswv lawm, tiam sis peb tseem cia sab nqaij tawv tswj peb dua li kws Vajtswv tswj peb. Es yog li ntawd nyob rau hauv Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Loos tshooj 6 nqe 6, nws tias, knowing this, tias paub yam no, that our old man is crucified with him, tias peb tus qub neeg yuav tsum raug muab ntsia rau ntawm tus ntoo nrog rau nws, that the body of sin might be destroyed, suab lub cev kws muaj kev txhaum thiaj yuav raug puas tsuaj puas ntsoog mus. That henceforth, li ntawd, we shall not serve sin. Tsis ntawd peb kom peb tsis txhob mus ua qhev rau kev txhaum ntxiv li lawm. Amen. Yog li ntawd, yog tias peb tsis cia peb los mus ntseeg Vajtswv mus rau ntawm txoj kev kws yog tus ntoo khaub lig no, es peb tsis cia nws los mus tswj kav rau peb, Rau qhov yog vim cas Vajtswv hais tias Vajtswv txoj lus no nws muaj hwj chim rau peb, have power los mus pab tau peb los mus cawm tau peb ua cas. Rau qhov txoj kev kws ntawm tus ntoo khaub lig no kws yog ib rab taus rau peb, yog Vajtswv yuav los mus txiav cov cag hauv peb lub vaj, peb lub tej lub suab puam, es peb muaj tej yam peb pheej fwm fwm thiab peb pheej zoo zoo siab thiab tso tso siab rau, los mus tsuas rau peb lub plawv thiab los tsuas rau peb tus kheej. Amen. Yog ntawd, paub tias peb txhua txhua tus peb yeej muaj qhov no nyob rau peb txhua hnub kws peb nyob rau hauv no los tias peb ntseeg Vajtswv, peb yeej muaj kev txhaum tshwm sim rau hauv peb txhua txhua lub sij hawm txhua txhua yam. Thiab tsis tas li nws yeej muaj kev txhaum nyob rau hauv peb txhua txhua qhov part ntawm peb lub cev, peb yeej ua kev txhaum li ntawd. Es yog li ntawd rau qhov hais tias, vim hais tias peb muaj kev txhaum li ntawd yog, ua cas peb twb los ntseeg Vajtswv cas ntseeg tag los zoo nkaus li kws peb thaj teb zoo nkaus li pheej fab zuj zus tuaj xwb, pheej ntxhov zuj zus tuaj xwb. Paub tias yog vim cas? Rau qhov hais tias peb tsis cia Vajtswv ua rab taus los mus txiav cov cag, tiam sis peb mus luaj cov tom no xwb, cov ntsis xwb. Ces peb luaj cov ntsis tag xwb peb mus txog vaj txog tsev xwb nws rov qab ntxhov li qub lawm. Tiam sis yuav kom tau thiab yuav kom cov no tsis txhob tuaj ntxiv li lawm yuav tsum yog txiav tus cag. Yog tias Vajtswv, peb tsis cia Vajtswv txoj lus los mus txiav tus cag, los mus tsuas peb lub plawv, los mus fab rau peb thaj teb, los mus ua rau peb lub tiaj suab puam ntawd ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv, es peb tsis cia Vajtswv txiav li ntawd, ces peb tsis txawj loj hlob. Txhua yam yeej tuaj zoo tshaj li kws Vajtswv txoj lus nyob rau hauv peb lub plawv nyob rau hauv peb. Es yog li ntawd thaum peb ntseeg Vajtswv no, ntau ntau zaus peb ntseeg Vajtswv tib si mas txhua tsav yam, lus Amelikas tias overwhelming. Ua cas yuav muaj txhua tsav yam los mus tshwm sim los mus ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv luaj li. Tiam sis tsis yog Vajtswv tsis qhov, yog vim peb tsis cia Vajtswv muab rab taus los txiav cov cag, peb pheej hlub hlub lub cag ntoo ntawd, ces nws niaj hnub nthawv kaus tuaj rau peb, ces thiaj ua rau peb nyuaj siab luaj li. Peb txoj kev ntseeg Vajtswv ua ua thaum kawg nws tseem rub tau peb tawm rov qab rau qhov tias, peb luaj npaum cas los peb pheej tias fab luaj li, luaj npaum cas los tias cas fab luaj li, ces peb tso tseg peb thaj teb. Thaum twg peb tso tseg peb thaj teb nyob ntawm peb lub plawv no, ces peb plam peb tus kheej rau ntawm Vajtswv rau qhov yog vim cas? Tsis yog tim Vajtswv, tim peb rau qhov peb tsis kam Vajtswv los mus tswj kav nyob rau. Yog li ntawd thaum peb zoo li ntawd lawm, peb thiaj yuav tsum tau cia Vajtswv, Vajtswv thiaj li hu peb lawm tias follow the cross, tias los mus taug tus ntoo khaub lig, txoj kev kws ntawm tus ntoo khaub lig ntawd. Es nws mam muab lub zog rau yus, nws mam muab lub peev xwm rau yus, nws mam ua rab taus los mus txiav tej niag cag es yus tsis xav kom nthawv kaus ntxiv rau hauv yus lub plawv ntawd tuaj mus ntxiv. Amen. Twb hais tias yam no tsis zoo noj, yam no iab thiab yam no yog nroj xwb, tiam sis yam khawb tas nws tuaj, luaj tas nws tuaj, yog vim cas? Peb pheej ywg dej rau nej, ces nws pheej tuaj niaj hnub tuaj xwb. Tiam sis tiag Vajtswv xav muab tus cag txiav, tiam sis peb ntau tus kws peb ntseeg Vajtswv peb tsis kam Vajtswv muab tus cag txiav, peb pheej tias cia mam luaj xwb, cia mam luaj xwb, tag kis kuv mam luaj rau xwb ces zoo. Es yog vim li ntawd peb cov ntseeg kws ntseeg Vajtswv peb thiaj li muaj txoj kev nyaus nyaus uas npau npau tawm nyob rau hauv peb tus kheej tuaj mus. Peb muaj kev xoom xais txog Vajtswv txoj lus kws Vajtswv muab rau peb. Peb tias kuv twb nyeem nws txoj lus tas tsis pab kuv, kuv twb kawm nws txoj lus tas tsis pab no, kuv twb mus noog tus xib hwb tom no qhia tsis pab kuv, kuv twb mus rau tom no tsis pab kuv, kuv twb mus lub church no tsis pab kuv, mus no tsis pab. Yog vim cas tsis pab? Koj pheej ntsia thaj suab puam ntawd thiab koj pheej ywg cov cag ntoo ntawd kom nws tuaj xwb xwb li, thiaj li tsis pab koj. Amen. Tiam sis yog tias peb cia plhuav tias kuv twb taug tus ntoo khaub lig ntawm no, ces kuv cia nws ua li cas nws ua, nws yuav muab tus cag txiav li cas nws txiav ces thiaj tau. Yog vim ntawd peb tsis ua li ntawd zoo cas? Kuv tsis hais sab nraud, kuv hais peb cov ntseeg nkaus xwb. Tias peb txhua tus yeej muaj kev xoom xais, doubt. We doubt about the word of God. We doubt God. Fear, peb muaj kev ntshai ua ntshai. Tiam sis lwm yam peb tsis ntshai os. Tiam sis peb tuaj ntawm Vajtswv peb ntshai. Yog vim cas? Vim peb ntshai tuaj ntawm Vajtswv yog vim cas? Peb ntshai ua Vajtswv tes hauj lwm, peb ntshai ua li Vajtswv lub hom phiaj kws Vajtswv xav kom peb ua yog vim cas? Because I don't want to do it. kuv tsis xav ua, kuv thiaj li fear ua Vajtswv. Yuav muaj txoj kev ntshai. Qhov ntshai li ntawd yog kev resentment, yog peb muaj kev tu siab, kev chim rau ub rau no, rau yam ub yam no yog vim cas? Tsis txiav tus cag, nws pheej nthawv kaus rov qab tuaj. Peb thiaj muaj ntawd Vajtswv tias you have to cut the root, yuav tsum tau muab tus rab taus txiav tus cag mas thiaj tuag no. Peb txoj kev kws peb muaj kev chim kev npau taws ntawd thiaj li tuag. Nws hais ntxiv tias yog tias peb tsis txiav tus cag no yog, nws ua rau peb cas? Rejection of the truth, tsis lees paub qhov tseeb kiag li. Peb tsis kawm qhov tseeb npaum cas los peb tsis lees paub li. Yog vim cas? Rau qhov nws nthawv kaus ntxhov zuj zus tuaj xwb ces peb tseeb los peb tias tsis tseeb, yog los peb tias tsis yog. Es li ntawd tsuas muaj tib hom phiaj rau peb rau kom peb kov yeej no thiab txiav tau txhua yam tus cag ntawm no, yog peb cia Vajtswv lub hwj chim nyob ntawm tus ntoo khaub lig kws peb taug ntawd los mus txiav cov cag mas peb thiaj tau. Amen. Thaum nws txiav tau cov cag ntawd hauv peb lub plawv lawm, ces nws txiav tsis, nws muab tej nyuag mlom, tej nyuag ub nyuag no uas peb niaj hnub sau rau hauv peb thaj teb ntawm no cheb pov tseg tib si, hlawv tag tib si. Amen. Thiab tseem muab cov cag uas ntoo iab ntoo ntsim ntoo dub ntoo xuav paus chob tus ub tus no hauv peb lub plawv no txiav tib si mus thiab. Es kuj du dais xwb. Nej paub tias vim cas Vajtswv thiaj tsis coj cov tib neeg Yixalayees mus rau tom tej thaj hav zoov ntxhov ntxhov? Rau qhov thaum lawv mus li ntawd ces lawv tsis xav txog Vajtswv, tsis muaj kev nyuaj siab, tsis muaj kub, tsis tshav ntuj, tsis muaj dab tsi li, tsuas yog tias laj laj kaj kaj siab ces nyob hauv ces tsiaj zoo siab, lawv zoo siab ces lawv tsis hais txog. Tiam sis Vajtswv muab qhov qhuav qhuav, tsis muaj dab tsi, dej los tsis muaj haus, ntoo los tsis muaj dab tsi, yog vim cas? Sub lawv thiaj pom Vajtswv. Amen. Peb cas peb tsis pom Vajtswv yog vim cas? Ntxhov dhau lawm. Peb nyob hauv thaj hav zoov kws ntxhov ntxhov ntawm peb lub plawv, peb tsis pom Vajtswv. Peb hnov Vajtswv lub suab hu, li thaum Nkauj Iab nrog nkawd yog, nkawd ua kev txhaum nkawd khiav mus twg, mus nkaum yog. Vajtswv txoj lus tias nkawd hnov dab tsi? Hnov Vajtswv lub suab taug kev los xwb. They hear, they don't see. Peb tib yam, peb hnov tiam sis peb tsis pom yog vim cas? Ntxhov dhau, ntxhov dhau rau peb lub plawv, rau peb txoj kev peb no. Thiab yog cas ntxhov? Peb ntxhov, cov ntoo uas ntxhov rau peb yog dab tsi? Idol. Idol tsis yog tias yus muab ib thooj dab tsi los teeb kiag lub si mas yam kws kuv nyiam ua tshaj plaws, that's my idol. Yam kuv hlub tshaj plaws no qhov ntawd yog kuv tus idol. Tiam sis kuv qhia no kuv tsis xav kom nej mus tsev nej txhob mus hlub nej tus txiv, nej tus poj niam, nej cov me nyuam. That's not what the word of God said. Nws hais yam uas tsis muaj feem cuam rau ntawm Vajtswv es yus muab coj mus hlub li yam. That's what he's talking about nyob rau hauv nws txoj lus. Amen. Es yog li ntawd, yuav ua rau kom peb txiav tau, los yog tias ua rau kom peb yog ib tug tub txib kws tseeb thiab ncaj ncees rau ntawm Vajtswv lub hom phiaj. We have to follow the cross. Peb yuav tsum taug tus ntoo khaub lig, peb yuav tsum cia nws ua tus los mus ua rab taus txiav peb cov cag ntawm pheej hlav hlav nyob rau hauv peb lub plawv no. Es kom peb thiaj ntseeg Vajtswv mus tom ntej, txhob ntseeg Vajtswv tom ntej rov qab, tom ntej rov qab. Kuv zoo siab ib ntu, kuv chim ib ntu. Kuv zoo siab ib ntu, kuv chim ib ntu. Mus ntawd yog ntseeg Vajtswv mus mus los los tom qab tom ntej. Lub vij tag los kuv twb hais rau peb, right? The last will be the first, and the first will be the last. Yog vim cas? Ntseeg li ntawd, back and forth. Ntawd ces yus thiaj li poob rau tom qab. Yog li ntawd, kuv yeej paub hais tias peb txhua tus, peb yeej muaj, ib leeg yeej muaj ib pab tib neeg Canaanite nyob hauv peb lub plawv. Nyob rau peb thaj av, nyob rau ntawm peb tus kheej. Tiam sis lawv nyob los tsis ua cas, tiam sis peb txhob mus ua lawv qhev mas. Es cia peb ua lawv los ua peb qhev, es peb txhob cia lawv peb mus ua lawv qhev. Amen. Tiam sis peb li cas? We are the opposite. Peb cia txhua yam los mus nyob rau hauv peb lub plawv, tiam sis peb ntseeg Vajtswv, tiam sis peb tsis mus ua Vajtswv tus tub txib, tiam sis peb mus ua qhev rau yam uas nyob hauv peb lub plawv. We be slave to it. Amen. Es txhob cia yus mus ua qhev rau lawv, lawv los nyob los tsis cas, tab sis cia lawv los mus ua qhev rau yus. Yuav kom ua tau li ntawd yus yuav tsum nyob rau ntawm Vajtswv. Es ntawd peb saib ntxiv rau Vajtswv txoj lus thiab nyob rau hauv Colossians tshooj 3 nqe 8. Nws tias, But now ye also put off all this. Nws tias yog li ntawd, ces koj yuav tsum tau muab txhua yam no tso pov tseg, right? Anger, wrath, malice, blasphemy, filthy conversation out of your mouth. Nws tias koj yuav tsum muab kev npau taws pov tseg, yuav tsum muab kev sib cav sib ceg pov tseg, koj yuav tsum muab kev phem tso pov tseg, kev thuam tso pov tseg, thiab yam lus kws hais tawm hauv yus lub qhov ncauj tsis huv rau Vajtswv pov tseg. Filthy communication. Yog cas peb ntseeg Vajtswv but sometimes muaj cov ntawd tawm hauv peb lub qhov ncauj tuaj, right? Yog vim cas? Because the tree, tsob ntoo kws nyob hauv peb lub plawv ntawm no nws ntxhov li ntxhov xwb, tsis tias ntxhov tseem txi txiv iab daws tuaj hauv tuaj mus thiab. Ces li ntawd peb cas, peb thiaj li muaj kev npau taws, peb thiaj muaj kev sib cav sib ceg, peb thiaj muaj kev ua tsis zoo, peb thiaj muaj kev thuam, peb thiaj hais lus tej yam tsis zoo. Tsis hais rau lwm tus xwb, yus hais rau yus tus kheej. Amen. Yog li ntawd thiaj qhia tseeb rau peb hnub no tias there is power in the cross. Nyob rau ntawm ntoo khaub lig no muaj hwj chim. Yog li ntawd peb ntseeg nws, peb cia tus ntoo hwj chim kws yog Vajtswv rab tau ntawm no niaj hnub los mus txiav cov cag nyob rau hauv, ces li cas peb thiaj li tshem tau tus old man tawm ntawm peb lub neej. Amen. Paub tias peb txhua tus peb paub tias peb muaj tus old man, right? It's all flesh. Peb sab nqaij tawv, peb txoj kev xav ntawm peb sab nqaij, that's all old man. Es thaum nws txiav tej kev npau taws, kev sib cav sib ceg, kev tsis zoo, kev thuam, kev hais lus tsis zoo thiab txoj kev dag ntawd tawm ntawm peb tuaj mus lawm, nej paub tias yog li cas? Ces txoj hwj chim los ntawm tus ntoo khaub lig kws peb taug ntawm no thiaj li muab tau tus neeg tshiab coj los mus nyob tau rau peb lub plawv. Yog vim nws thiaj nyob tau cas? Nws rho rab tau luaj cov hav zoov hauv peb lub plawv kom nws do thiab nws dub mus, ces thaum ntawd cas tus tib neeg tshiab los mus nyob tau rau hauv peb lub plawv, ces thiaj li mus coj tau peb, thiaj li mus pab tau peb ntawm peb tus kheej peb tej txoj lus. Ces yog vim li cas nws thiaj pab tau peb? Thaum nws los nyob rau peb nws thiaj pab tau peb, rau qhov nws muab txoj kev zam txim, right, mercy, nws muab txoj kev kindness, txoj kev zoo, humbleness of mind, ib yam li kws peb mas peb humble ntawm peb lub qhov ncauj tiam sis peb tsis txo hwj chim ntawm peb lub mind, right? Peb hais tau peb ua tsis tau. That's not humble in the mind. Yuav tsum humble ntawm yus lub qhov ncauj xwb. Long suffering, ua siab ntev, ua tau siab ntev. Nws muab txoj kev kws long suffering, yus ua tau siab ntev los nyob rau hauv yus tus kheej ces peb li cas? Peb thiaj ua tau siab ntev. Forgiveness, nws muab tau txoj kev kws zam txim ntawm nws tso rau hauv peb, peb thiaj muaj kev zam txim tau. Yog tsis li ntawd yog cas? Yog peb tsis muaj kev zam txim, peb tsis muaj kev hlub, peb cas? Peb tsis pub rab tau ntawd los mus txiav tus cag tsob ntoo iab ntawd ib zaug li. Peb tsuas luaj saud xwb, kom zoo nkauj xwb. Tab sis dhau qhov ntawd lawm nws rov qab nthaw kaus, rov qab fab, rov qab huam ua tsob ntoo loj qub tuaj xwb. Ces yog li kws tam sim peb nyob Minnesota xwb yog, every spring and summer we have to trim something. Spring is a new thing growing up. Muaj yam tshiab, tawg paj ntoo, tawg paj nplooj tshiab tuaj. But in the summer we have to trim something. In the fall we have to collect something. Ib yam nkaus ntawd rau peb, yog tias peb tsis tu ces nws zoo li ntawd rau peb. Tsuas yog swb tag zog li rau hauv yus lub plawv xwb. Amen. Yog li ntawd, yog tias peb taug tus ntoo khaub lig, peb kwv tus old man nrog peb na, tus qub neeg nrog rau peb. Tus qub neeg ntawd mus khuam tsis tau rau ntawm tus ntoo khaub lig kws muaj txoj sia, es nyob twj ywm xwb. Nej paub tias yog cas khuam tsis tau? Because qhov dawb huv thiab qhov tsis dawb huv los mus nyob tsis tau ua ke. Ces tus old man no yeej khuam tsis tau rau ntawm tus ntoo khaub lig, yeej paub tias yog vim cas khuam tsis tau. Yog thaum twg yus muab tus old man ntawm no coj los mus khuam rau ntawm tus ntoo khaub lig kws muaj txoj sia, There will be always something happen rau koj lub neej. Nws yuav muaj txhua yam ntxhov hauv koj lub neej yog vim cas? Sib tawm tsam. The old man and the new man cannot dwell together. Thiab nyob ua ke, ces koj yuav muaj kev tawm tsam, yuav tsum tau raug muab crucify, yuav tsum tau muab ntsia rau ntawm tus ntoo khaub lig txhua txhua lub sij hawm mas koj thiaj nyob tau. Amen. Yog li ntawd, peb cov kws peb ntseeg Vajtswv peb thiaj feel hais tias nyob hauv peb tus kheej, nyob hauv peb txoj kev xav, nyob hauv peb lub plawv ntawm peb tus kheej mas peb niaj hnub ua rog tag zog xwb. War. Ib yam li nkaus tam sim no peb nyob hauv ntiaj teb no yog peb nyob noj qab nyob zoo li no, peb muaj vaj muaj tsev zoo nyob, tsis muaj dab tsi tiam sis mas listening, nej sim noog rau sab nraud seb what do we have? Issue, teeb meem, av qeeg, kub hnyiab, dej nyab, hurricane, all that. Rau qhov lub ntiaj teb no loj dhau ces yus tsis pom li ntawd tiam sis Vajtswv tias kom peb saib peb lub ntiaj teb no, what's going on? Kuv yeej paub tseeb tseeb tias peb txhua tus muaj hurricane in here. Peb muaj av qeeg nyob hauv no. Peb muaj hav kub hnyiab nyob hauv no, toj roob hauv pes kub hnyiab hauv no. Chob pab lug xwb yog tias peb qhib tau los saib. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li hu peb. Vajtswv tias yog peb ntseeg Vajtswv ntawd it's impossible, impossible. Yog tias peb ntseeg Vajtswv peb tseem coj tus qub neeg los dai ntawm tus ntoo khaub lig es muaj txoj sia no, it's impossible to have peace. Es peb yuav tsum muaj kev kaj siab mas peb yuav tsum cia Vajtswv rho rab taus txiav tus cag ntawd. Es kom nws tsis txhob nthawv tsis txhob ciaj tuaj mus li lawm, es kom tuag. Tiam sis tau vim yog Vajtswv thiaj tias yuav tsum tau xuas rab taus txiav tus cag, tsis yog ib tsob ntoo xwb os. Peb muaj ntau ntau yam ntoo nyob hauv peb lub plawv, yuav tau muab rhuav tshem, tau muab txiav kom tus cag ntawd mus. Yog li ntawd Vajtswv thiaj li qhia rau peb nyob rau hauv tshwm sim no, thaum peb kawm txog tshwm sim thaum kws Vajtswv tus tim tswv sau daim ntawv txog rau xya lub church. Es Vajtswv thiaj hais rau lawv tias, cas nej yuav kub ces kub kiag, yuav txias ces txias kiag, txhob ua neeg sov so. Paub tias cas? Yog tias peb yog cov kws ntseeg Vajtswv, peb tsis pub Vajtswv txab taus los txiav peb tus cag no, nej paub tias peb zoo li cas? Sov so. Rau qhov thaum peb yog ib tug ntseeg peb muab qhov kub thiab qhov txias coj los mus nchuav ua ke ces peb tau dej sov so xwb. Ntawd Vajtswv hais tias yog tias nej sov so li ko xwb ces nej raug kuv muab nti tawm xwb. Spew you out. Qhov ntawd twb txaus rau peb ntshai, txaus rau peb txhawj hais tias kuv yuav tsum tau saib kuv tus kheej. Thaum kuv txias ces kuv txias kuv ces kub kiag xwb, rau ntawm Vajtswv xwb. Es txhob ua tus ntseeg Vajtswv sov so. Es li ntawd vim li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj li muab no rau peb, thiaj li qhia rau peb tias peb yuav ua li cas, peb yog li cas. Tiam sis Vajtswv txoj lus qhia npaum cas los Vajtswv cov me nyuam nyob hauv no tseem yog me nyuam sov so xwb. Amen. Nws tsis yog cov kub kub. Yuav kom peb tso tau mas peb tso tsis tau, yuav kom peb tsis muaj mas peb tsis muaj. Peb txhua tus yeej muaj, peb yeej prevent tsis tau qhov carnal flesh. You can't prevent it. Tiam sis Vajtswv yog tus prevent tau. Thiab thaum peb tseem prevent tsis tau, peb tswj tsis tau, los peb txhob cia nws los tswj los kav peb. Amen. Txhob cia yam no los mus tswj thiab kav peb. Thaum twg peb pom kiag qhov no tshwm sim rau hauv peb no, thaum twg peb pom kiag nws nthawv kiag ib tug kaug tshiab no, peb txhob mus ntaus lwj ntaus liam rau, peb khiav mus rau ntawm tus ntoo khaub lig. We run to Jesus, kom nws los pab, es sub nws thiaj tsis yog tus tswj thiab tus kav peb. Amen. Tiam sis peb ua cas? Peb cov ntseeg Vajtswv peb ntseeg Vajtswv tiam sis thaum twg dab tsi tshwm sim kiag rau peb, peb cas? Peb khiav, peb mus nrhiav ub nrhiav no, nrhiav ciaj nrhiav taus, nrhiav kwv tij neej tsa peb yuav los mus ua rog. Go looking for army to fight with you. Es kom Suab Yim thiaj kov yeej, tiam sis peb tus Tswv Yexus yog peb tus kws tub rog yuav pab peb kom yeej. Peb tsum nyob ruaj rau ntawm txoj kev kwv ntawm tus ntoo khaub lig. Txhob mus saib tsi, txhob mus yos tsi, txhob mus nrhiav tsi. Turn to the cross, rau ntawm Tswv Yexus, ntawm Vajtswv, nws thiaj li pab tau peb. Yog li ntawd thiaj tseem ceeb rau peb, thiab Vajtswv txoj lus thiaj qhia thiaj muab rau peb tias yog peb ntseeg nws, we have to follow the cross, taug nws tus neev taw, taug txoj kev ntawm tus ntoo khaub lig no, ib yam nkaus li cov tib neeg Yixalayees mus rau tom tiaj suab puam, tsis peb thiaj kawm tau ib yam, tsis peb thiaj li txawj loj hlob, peb thiaj paub muaj hnub twg peb thiaj mus txog rau teb chaws Ka na-an. Amen. Lawv lub hom phiaj los lawv yeej yuav tsum mus rau teb chaws Ka na-an. Ho peb los peb los ntseeg Vajtswv tam sim no los peb lub hom phiaj yog mus rau teb chaws Ka na-an. One day, peb mas peb mus tsis tau ib pab li lawv, tiam sis peb ib hnub, ib lub xyoo, ib tug twg peb txog caij ces tus ntawd pais. Txog yus lub sij hawm ces yus pais. Es li ntawd Vajtswv thiaj muab txoj lus los tseg cia rau peb, qhia peb, coj peb, ua rau kom peb paub hais tias qhov twg yog qhov yog, qhov twg yog qhov zoo rau peb, qhov twg thiaj yog qhov kws yuav ua rau peb dim, qhov twg yog yuav ua rau kom cov ntoo ntawd tsis txhob nthawv kaum ntxiv rau peb. Es li ntawd, peb khiav kom dhau, peb yuav kom yeej, peb txawj loj hlob, yuav muab tej ntoo uas los mus laum peb txoj kev ntseeg ntawm no kom tsis loj hlob tau, yuav tsum yog rho Vajtswv txab taus los mus txiav cov cag xwb. Amen. Yog tsis txiav cag ces peb yeej tsis muaj hnub kws yuav kov yeej rau ntawm peb txoj kev kws peb coj thiab peb los ntseeg Vajtswv no. Yog li ntawd Vajtswv lub hwj chim rau ntawm tus ntoo khaub lig thiaj muaj hwj chim, thiaj yuav cawm tau peb, thiaj yuav txiav tau peb tej cag ntoo ntawd. Nws thiaj li tias, yog tias nej tsis los mus ua ib phooj ywg rau kuv nrog rau kuv, ces kuv rab taus ntawd yeej tsis coj los mus siv tau rau, yog vim cas? Nej twb tsis cia nws los mus siv nws rab taus no li. Yog tias yus tsis ua ib nrog rau nws, yeej tsis paub mus taij rab taus, yeej tsis paub tias nws muaj rab taus ntawd los mus txiav tau yus cov cag ntoo nyob hauv yus lub plawv. That's why nws thiaj li tias, los ntseeg kuv, los yuav kuv cov ntshav, yuav kuv tus ntsuj plig, raus dej ntawm kuv lub npe. Tiam sis tsis tas li ntawd xwb, nej yuav tsum los mus ua ib nrog rau kuv. Oneness relationship. Yog li ntawd peb niaj hnub tuaj church no tsis yog tias tuaj sib pom ntsej pom muag tas, tiam sis peb tuaj kawm, peb tuaj mus ua ib sib cog kev phooj ywg zoo rau ntawm Vajtswv. That's why. Peb nyob tom vaj tom tsev peb ua tau mas it's different, but tod txawv no, tsis peb tuaj no, peb qhia tau tias peb yeej muaj lub peev xwm kws hlub peb tus Vajtswv li kws nws hlub peb thiab. Peb muaj txoj sia txoj pa lub zog nyob vim nws yog tus muab txhua tsav yam rau peb. Peb thiaj nyob txog li hnub no txog lub tsuj siab no, es peb thiaj li yuav tsum tuaj hawm nws tuaj qhuas nws. Yog li ntawd, tej zaum peb kuj ntshai ntshai tias Vajtswv txoj lus hais li no ntshe yuav ua tsis tau rau peb, tiam sis mas Vajtswv txoj lus hais rau peb tias nws muaj hwj chim nws yeej ua tau. Vajtswv twb pub txhua yam tshwm sim rau xwb Pov Lauj, ces yeej yuav tsum ua tau tib yam nkaus rau peb thiab. Amen. Es ntawd nyob rau hauv Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Philippis tshooj 1 nqe 6 nws thiaj hais no, being confident of this thing, right? Koj yuav tsum cia siab rau txhua yam no, that he which have begun a good work in you will perform it until the day of Jesus Christ. Nws hais tias koj yuav tsum cia siab rau yam kws Vajtswv hais no rau peb. Tus kws nws twb pib tes hauj lwm zoo nyob rau hauv koj lawm, nws yuav ua kom txog thiab ua rau siab ua thiab niaj hnub ua kom txog hnub Tswv Yexus kiag. The day of Jesus Christ, txog hnub Tswv Yexus los kiag. Nws tsis yog yuav ua ib hmos xwb kom tiav kiag rau peb, tiam sis mas nws niaj hnub niaj hnub nyob nrog peb, pub luaj peb tej thaj teb kws fab fab nyob peb lub plawv, peb niaj hnub npau taws no yog chim npau taws nyob peb, txog kiag rau hnub kws Tswv Yexus los. Amen. Yog li ntawd, thiaj qhia tau rau peb tias txhob tas kev cia siab, tsis peb tsum muaj confidence, peb tsum cia siab. hais tias muaj hwj chim tiag tiag li. Tus ntoo khaub lig kws muaj txoj sia no nws yeej muaj hwj chim tiag. Nws yeej yuav tsis tso tseg tej yam hauj lwm kws nws twb pib hauv peb lub neej lawm, tiam sis nws yuav niaj hnub niaj hnub niaj hnub ua rau kom tiav los. Amees. Es ntawd peb tsum cia nws, peb txhob mus nrhiav lwm yam los mus paug rau hauv, tiam sis peb cia nws los mus paug rau hauv peb lub plawv, nws thiaj ua tau hauj lwm tiav. Yog tias peb tsis ua li ntawd, peb mus nrhiav lwm yam los mus paug rau hauv peb lub plawv, peb cia cov ntoo no huam zuj zus xwb, ces thaum ntawd yuav ua rau peb nyuaj siab ntxhov plawv. Amees. Es kuv muab, yog tias peb tshawb tshawb os, kuv muab ib qho piv txwv hais txog rau kuv niam tais thiab yawm txiv nkawd. Nkawd muab ib co tshuaj ywg nyom no, ywg nyom mas nyom ntsuab xiab xwb. Ces niam tais tseem tias, ub, yog ntsuab mus no ces wb kuj muab tso rau cov txiv lws thiab cov kua txob no thiaj mas lawv ntsuab thiab lauj. Tiam sis nej paub ua cas rau cov txiv lws thiab cov kua txob? Tuag tas. Yus xav hais tias muab yam ntsuab tso rau cov nyom ntsuab ces txhua yam ntsuab tas. Tsis yog ntawd. Peb xav tias Vajtswv rab tau txiav tau peb no, peb mus muab lwm yam los txiav ntshe yuav tuag thiab no. Tsis tuag. Vajtswv paub seem twg thiaj li tuag, hos peb, peb tsis paub seem ntawd. Pom luag li tso ntsuab luag dag yus tseem muab coj los ywg yus cov tuag tas, ces tsis zoo. Amees. Yog ntawd, ua Vajtswv tsaug rau Vajtswv txoj lus no, kuv xav tias nej khaws tau thiab. Es kom peb txhob tso tseg tus ntoo khaub lig peb niaj hnub taug no. Believe, trust, nyob ruaj ruaj khov khov rau hauv nws. Es tseem yog ntxhov npaum li cas zoo li cas los yog tias peb nyob ruaj khov rau hauv nws, nws yuav cawm, nws yuav pab tau peb, thiab nws yuav luaj tej cag iab kws daws nyob hauv peb lub plawv ua peb ntxhov, peb ntxhov siab ntawd. Amees. Es ua Vajtswv tsaug rau nej tuaj mloog Vajtswv txoj lus no, thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus. Es ntawd peb sawv ntsug kuv thov Vajtswv xaus pub rau peb. Hallelujah, peb Cawmseej Tswv Yexus, peb koj tsaug rau lub sij hawm no. Es peb koj tsaug rau txhua tsav yam rau koj lub tuam tsev koj pub peb tuaj, es peb tau chaw tuaj hawm tuaj qhuas koj. Es peb koj tsaug rau koj txoj lus kws muab rau peb Vajtswv. Koj xav muab yam zoo, koj xav muab khoom plig rau peb xwb koj thiaj li muab koj txoj lus tseg rau peb txhua tus. Es koj thiaj li ua qauv rau koj cov tib neeg rau peb tib si kom peb ntsia lawv, kom peb to taub, es kom peb hnov koj txoj lus peb muab coj los piv kom nkag rau hauv peb lub plawv kom peb muaj sia, peb tsim los, es peb txhob ua raws li kws peb siab nyiam peb txoj kev xav, tiam sis peb cia koj tus tub uas yog tus ntoo khaub lig kws muaj txoj sia coj peb txoj hau kev, ua rau kom peb txawj loj hlob, peb thiaj txawj hloov, peb thiaj ua kom koj tau koob tau npe rau peb txoj kev kws peb ntseeg koj. Es peb tus Tswv, peb ua tsaug rau txhua tsav yam thiab txhua txhua tus kws peb tuaj ntawm no. Es thaum peb los mus xaus peb ho yuav mus vaj mus tsev, koj nyob nrog nraim peb txhua txhua tus tsom kwm peb txoj hau kev, thiab cov muaj mob muaj nkeeg los cov nyob tom vaj tom tsev tuaj tsis tau los Vajtswv koj nyob nrog lawv txhua tus thiab. Es lub sij hawm kws thaum peb xaus no peb thiaj taij txhua tsav yam los ntawm peb tus Cawmseej Tswv Yexus lub npe kws zoo. Amees. Yeah.